Sebelum diputar, ada baiknya kalo kawan-kawan dong tekan tombol subscribe jua par beta, supaya dukung beta pung channel ni akang berkembang sadiki do. Oke, beta kase waktu. Satu, dua, oke, terima kasih yang udah subscribe. Oke. Baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang apa sih? Ngomong-ngomong, maaf ya, akhir-akhir ini beta jarang upload e. Eta, Bang. Barang beta kuliah. Beta kuliah, jadi masih balom upload-upload. Tapi tenang. Sekarang beta mo biking tutorial, biking tutorial apa e? Eta, Bang. Apa tadi ini, musik trap, gangsta, gangsta begitu, kaya trap. Iya, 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 iya. Tapi intinya ini beta masih pake FL 11 e. Ngomong-ngomong, buat kamong yang tanya-tanya beta jaga pake FL 20 tuh, beta pamalas pake FL 20. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Memang beta punya ada, tapi beta pamalas install. Pamalas install FL 20. Iya, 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 iya. Soalnya akang dia talalu apa e, beta pamalas buka bagitu par mau biking ulang lai. Soalnya beta su nyaman di FL 11. Sombong amat. Masih lawas-lawas ini FL 11, FL Studio 11. Beta memang ada punya, cuma beta seng mau install. Beta cuma install tu FL 11 deng 12 saja. Barang beta punya laptop ini akang dia RAM kacil lagi. Ah, sudah. Ah, oke. Begitu e, nanti baru beta lanjut jua, beta lanjut deng akang pung ini sudah. Langsung di FL Studio. Ah, ini akang penampilan sudah ni, beta rubah-rubah akang sadiki di akang penampil ini. Iya, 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 iya. FL 11. Maaf e, kalo yang tanya-tanya beta jaga pake FL berapa itu, beta pake FL 11. Iya, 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 iya. 20 beta balom, pamalas install akang, barang beta su pamalas kas maso-maso pack lagi, kas maso-maso pack lagi di beta pung yang dari 11 ini. Mau kas maso di FL 20 beta pamalas. Eta, Bang. Nah, ini beta baru abis biking baru saja nih. Ini beta main di tempo 72, 72. Oke, mari katong dengar satu-satu. Ini buat yang suka biking musik-musik trap itu, trap-trap hip hop. Nah, itu. Mari masuk di sini supaya lia akang tutorial ini. Oke, ini beta pertama beta biking dia punya melodi. Anjing! Asia! Asia! Bangsat kau! Beta pake choir. Oke. Jadi yang choir tuh beta pegang bagini, simpel saja. Sombong amat. Cuman ini sama bass, ini bassnya. Akang bass bagitu. Ini pokoknya samua bass nih, ini akang samua bass ini. Oke. Ketiga, beta ada taru snare, belum, ini drumnya, baru snare, belum pake kicknya, belum ada kick. Oke, ini hi-hatnya. Hi-hatnya itu beta biking kaya begini. Sombong amat. Ah, kurang seperti itu, kurang lebih seperti itu. Jeplok bae di rumah. Kawan-kawan sekalian, RBM jeplok. Nah, ini dia pung kick. Cek. Asia! Asia! Bangsat kau! Oh, pokoknya sekurang lebihnya seperti itu. Lalu beta tambah akang pung brass. Sing. Iya, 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 iya. Harus kaya begini saja. Ini simpel, kawan-kawan. Kamu pasti bisa bikin. Nah, setelah itu di sini, pas di sini itu beta ada tambah. Baca. Woi, woi. Nah, kurang lebih itu. Nah, setelah itu di sini beta tambah bell. Simple, kawan. Nah, ini ya, sampe di sini juga masih babunyi seperti itu. Baru beta tambah akang pung efek-efek tuh cuma ini sa. Oke, langsung katong putar. Sebelum diputar, ada baiknya kalau kawan-kawan dong tekan tombol subscribe jua par beta, supaya dukung beta pung channel ni akang berkembang sadiki dong. Oke, beta kase waktu. Satu, dua, oke, terima kasih yang udah subscribe. Two, wa, ga. Jadi akang pung gabung-gabungnya seperti ini. Siapa yang mau dia punya, mau ini, silahkan komen di bawah. Brrr, ya bos, semua beta kasih, oke. Oke, maso, beta maso tenga-tenga. Oke, mungkin seperti itu saja apa yang beta ingin kas lia par kamong. BTW, beta balom kas unju plugin-plugin apa yang beta pake. Oke. Ya, plugin-plugin yang beta pake itu Nexus. Terus beta pilih, ini bukan bawaan FL Studio, harus di-download dulu. Lalu beta pake Choir 2. Itu. Setelah itu, ini MB Brass. Nah, ini plugin, pack-pack ini beta download. Booming-booming ini. Oke, mungkin itu saja ya, yang beta pake cuma satu, dua, tiga. Yang lain itu cuma pack-pack drum. Oke. Terima kasih sudah nonton. Salam RBMJ Flow. BTW, terima kasih untuk 500 subscribernya. Nanti di tutorial selanjutnya beta bakal kasi unju cara bikin musik DJ. Baca. Yang kamong suka apa saja, itu spesial 500 subscriber. Oke, thank you, respect, salam hip hop, star musik rap. Next, mau biking tutorial apa lai, guys? Bilang, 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 komen, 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 komen. Tapi jang lupa subscribe. Subscribe itu gratis. Dadah!